non ateng a-drugs kecho ahor kejun abiri kemong pulote. Nangpai nangpo atum sarse ako si nangtum ke thi tanpo chini ma chine ma. Nangtum mo theding pen nangpi nangpo kesarpi kesarbura ahor kechelang longji ke aphi lo. Nangpi nangpo atum nang drugs kecho ajoine nangphan keso nangkelang lok pensi do nangpo. Neke un-elo. He? O jubu, jubu. Eko jubu. Thulo tiko. Eko. Doctor. I am sorry. The patient is no more. Ha? Jubu, eko jubu thurnoi tiko jubu thurnoi. Komarli kangsam apor nangkelo di. Kalang tema ko jangjak kangsam kechumsi chitlo konon malang ho. Kangsam apor le bang, kaphang ok apor le bang. Nephan ke latum chiba hormu le dolo pulote ke chechak un loti. Nang le ko mani si hor ati bukle. Ko jangjak pen neng aning kreng ke ne ke ram pen olmong logi ko kejuni. Ne ta la cigarette amihi le kangsip longlo pote kangsam kechum theke ne ok arlo pen ke kachap pikpik komarli. Nang ke jangjak koson aning kreng ahut ke kangsam kechum pen kachepajokpo. Ning kreng ahut kangsam kechum le kupusi chepajok lang mati ko. Non ason me chinghipo, choi korom chingthangpo. Kopisi nang lang mati komarli ke e ok ar omso pulote cholo kente ho. Nang le ko jangjak non anta kong er lang le nang ke. Nang ke non ta theta thedek the le ko jangjak. Bojar kedundun ta nang e non an arta ta nang ke nangpai pen dundun lang ma bima. Atumi Bothanlangso bajar along ta apai pekok chirip dun dong si bojar dun tiko so jangjak kecho. O, epai epo along le bajar dun market dun ta thang thiluk ku. Epai epo pen ko-an ma kejui thek, ko-an ma apor chipi thek, ko-an ma kachinghon thek la ong me ong lo ku. Nang le ko jangjak amui ta bor tan le nang e. Eh, tiko amui te he. La riso marlep thetang oi ta non ta hor ta junje biri ta mong me amui ta lupik bor tan amui ta. Eh, la er ta dobom lo pote kaheno hormu ta rimpon bom nangpo po jalo bo. O, upgrade pon bom ning kente. Diko jirpo. O, life along ke upgrade ke lake akenangsot lo. Netum aphan nanglang o. Ne class 8 ahut pen biri mong pangchenglo. Non ne HS second year ahut an ke ne ke drugs abiji ta chipidunlo chinilo. Ba, la-an lo ma komarli nangtum. Nephan nanglang oi, ne si ahir ketan chot lang ho. Aphrang ke ne ke rong ajok asemar ahor si jun chot ho. Non ke ne ke bang ante ra hor, bang ante ra drugs, bang ante ra biri lok si mong mong ho ne ke. Lason aphan si upgrade pu chinilo. Nang ason son la hem dojoi chot ke nang ethang asli lo ko luphe po nang ke. Ke luphe to ta rilo, nang jirpo ta avelo nang ke chini ma chine ma. He ko lason kaheno tovar nang kechapo nang jirpo ke nang ne ne ke. Ai to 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 nangthan tha to nangthan tha to. Netum la nang jirpo nang pen jui rapet atum. Kaike hor abong otan cigarette isi phoi ta. Nang ke nang langdun ding, nang mongdunde, nang jundunde kopi chonghoi mati ko nang. Ahok ta lo to, a-reason nangthan tha to, kopi pulo nang lahai hor junje biri mong me ke to nangthan tha to. La-ante lahai ke akaheno hormu pulo ko lasi ne ke rim redet lo. Kali kali ason kaprek dolang nang, kopi pusi junjedet ma to nangthan tha to, nangthan pakha tha. To to, nangthan oi, nangthan tete nang pini hem dam longle chinilo bo. Nangthanpo ho. Nangtum kopi pusi ne hor junjedet biri mong medet ma pu kachini kangtung bodi lasi arjulo ho. Aphrang ke ne ta ne jirpo dolo. Ne jirpo pen ne arnivang jui rapet do rapet kachinghon thektik. Sita koson tong ne ne jirpo abang ke akaheno akam klem rong lo. Kopisi keklem rong lo ko jangja. Komat along to kacharlidun lo ne abang ke drugs abiji si kachipidundun. Arnisi angbong drugs abiji ehong chipi petik te labangso arni pangthang un-e. La-an thulo ne jirpo abang ke drugs araki drugs abe kedo. Ba, ko jangja pute nang jirpo ke netum anta sudu thete lo bo. Ne ta khangdunpiklo. Sita alang abang chekhang un-epo drugs abiji chipidet chipidet. Lason pen arni dambomlo. Lapen arnisi arni ke. Aya, jangja, aja. O, nening ne pokso iri dalo, aya. Eko jubu, matha nang ko, mepo, mepo, de, mepo. Ko jangja ne pini rengreng lo bo ne pokso iri dalo, aya. Jo, jo, hala ke, hala ke, jo, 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 avelo. Thangthe jubu, thangthe, jata ave nang thelong tabre lo jubu, thangthe, thangthe. Ne pokso ong. Komarli. O, doctor, jo ne jirpo aphan nanglang pitha doctor. Kopi chonghoi to ne jo aning apokso iri ta ho, anpar ke theklong tap theklong phure ta ho. Lake achar apot ta kalilo. Kopi apotlo doctor, nangphan mepidun tha ho ne jirpo aphan ta metha. La nang jirpo ke ene le ketheklong tap ketheklong phure kalilo. Kai ke chobera drugs cholongledet apotlo, lahelo manghu tap manghu phure lo. Ente doctor to drugs le pachonang sita me pachora ta metha to ne jirpo aphan chojinso ong. Lason ta klemno lo. La nang jirpo ke drugs ke chothu ong, a-ok arlo ke ajakong avepinlo. Angthin angphor sop thulaplo. Ente kopilo keklem nangpo ke doctor? Sorry, nephan nangdiya de noi, la nang jirpo inut ke reng un-elo, drugs ke chothu ong, aphek angphor angthin ta thulaplo. Ha? Ko jubu ne nangthanlo mati ko lahai chori pu. Aya, ne pokso itlelo, aya. Mepo jubu, mepo, mepo. Nening so-itlo. Neke un-elo. He? O jubu, jubu. Eko jubu. Thulo tiko. Eko. Doctor. I am sorry. The patient is no more. Ha? Jubuhu, eko jubuhu thurnoi tiko, jubuhu thurnoi. Eko jubuhu thurnoi tiko, thurnoi ho, thurnoi, juidam nang na thurnoi. Eko jubuhu, please, thurnoi eko jubuhu, please. Eko jubuhu thurnoi tiko, jubuhu thurnoi. I jubuhu nang ko jong hoi si nephan ne nove nang bite kangkok mati jubuhu thurnoi. Jubuhu thurnoi eko. Ne nang pulo mati ko lahai drugs chori pu. Non ke nang ke ne nove nang te kangkok ne komat aphan lo pajirpo lang ke jubuhu thurnoi. Oh, Arnam jubuhu han pathurnoi. Jubuhu. Lason pensi ne jirpo ke amahang avepinlo. Oh, jinso meme le he ko. Chini renti lo bong apar ke ne kopi pusi lahai kaheno hormu rim redet ma puke sala thero hu. Oh, chinilo jangja. Chinilo kamali nangtum ta thidap prang na chinilo. Pilo nangtum la hor bong otan cigarette si phoi mepik pik to chetheklonglo ma nangtum. Thidap prang prung na nang thanlo chinilo bo. To nangtum banghini nangthan tha to. Mo theding lote nangtum kopilo keklem kangtung kedam kangtung ke to. Ne mo theding lote ko, ne future plan ke karnam tanpo, ne pai ne po atum aphan tangka pihuppo, ne pai ne po atum aphan hem kimpi tanpo. Nang gente hoi, chainong alo. Ne ta lapong jong ason lo ko, ne pai ne po atum aphan hem kimpi tanpo. Oh, non ason arnivang hor junoi biri mongoi arnivang drugs junoi me tanpo. Non ateng nangtum cheplang mote chodakpo komarli. Therak amek ave arnivang drugs chot chot biri mong chot hor jun chot si apai apo atum aphan hem kimpi tanji ta ho. Non ateng nangtum hor kejun drugs si cho biri mong mote thang asuli lelo ko. Nangpi nangpo aphan hem kikimpi longji ke aphi lo. La arnivang nangtum kachitut ver kachimang ver drugs nangtum konat pen ochonam longpo non ateng te. Ako nangtum non ateng a drugs kecho hor kejun abiri kemong pulote. Nangpai nangpo atum sarse ako si nangtum ke thi tanpo chini ma chini ma. Nangtum mo theding pen nangpi nangpo kesarpi kesarbura hor kechelang longji ke aphi lo. Nangpi nangpo atum nang drugs kecho ajoine nangphan keso nangkelang lok pensi do nangpo. Ahok lo ko jangja nang epu ta. Nening nangparo-ilo nang epu. O ko jangja, nang ke pini netum aphan nening nanglarphaklo. Pini pen ke neke drugs ta on-elo, jat ta kaheno hormu on-elo. Oh, thati komarli, chotha, juntha. Nang ke kopong jong tomo ke puke. Laso kangsam apor ke nang ke ram pen ol mong lok si juni ba. Junoi, nang kai chephalang noi tumang te. Nang ta loi, penang aning kreng nang echoi karon nam rino. Biri amihi le kangsip longlo pote kangsam kichum ta katlap titi pute nang over lo pen. Lasi penang aning kreng nang echoi karon nam rino. La biri amihi lok le isi moi biri lok le mongoi nang ke. Amu chepavang vi monit atum ta. Ne si ne kopai kelang nolo bon. Jirpo chelongdun aling ta drugs kecho biri kemong ajirpo saide. Jangja, netum aphan andia de noko pini pen suke jun amatsi junjelo ne. Nangphan nangchoro lo ko netum aphan ening nangkelar po. Nephan nangchoro nangne ti komarli, neke ahok alam si nangthan. Pirthe along la-an akechome ahormu ke-ong. Ok an pen kechenglok thesere ason ason dopik lang. Lahai akechome ahormu vitamin kedo ahormu chonoi mati komarli nangtum. Kopisi la nangtum drugs hor biri kemon e-a mati ho. Lahai a drugs ahor abiri ke nangtum aphan malom so nangpareng ne chot analo. Sita lapu ke nangkai arjon aphan nang-ok arlo pen nang-ok nangkecholoklo. Lasi komarli nangtum aphan nangchoningrilo. Ne nejirpo barim pen kachekak nang anta melo. Nangtum banghini pen kechekak ikdung telo lasi nangtum lahai akeheno ahormu chori noi. Nang masap ta mathari noi jangja. Nangphan choro parlo, nang ason son ajirpo kelong ke netum ke ekopai ebahalo. Ahok lo jangja, netum chokche piklo, ekai chephalang not daklo netum. Non nang ethan alam lahai ke ahok saidelo. Lasi non ke netum ta lahai akangri kangkrang ahormu ot-elo. Lapen netum ajirpo ke chekak masi chekak nangne. Komarli, nangtum jongsi lahai a drugs ahor abiri selaplo pute neke nening sampikpo. Itum bang ethom jirpo kachinghon ajakong pen selappo lahai akangri ahormu. Itum bang ethom ajirpo la-an sose pangtang nang jangja. Ahok lo komarli, Arnam adak atur pen. Kardom, labangso alam arjan lake neli ning kere pensi neli kasemar chot de ho. Ladak neli jongsi pine kechokche do pute ne diya pon iktha. Labangso alam arjan kasemar pon nangkok athe lake. Nanglitum athek pon loi pon non ahut adin akai. Abang achichi chachat pen hor kejun drugs kecho biri kemong. Lahai osomar atum mo aphrang kopima kesung kephoji labangso pachochini nang pusi labangso video kasemar dam. Lapen Pongtok Creation a video kelangver arat atum aphan neli choningri dam ingtung. Nanglitum lahai akeheno ahormu rimdunri lapen nangjirpo nangjirpi atum ta parim longri. Pirthe along la-an akechome athesere ahormu ke-ong. Sitame la drugs kangri kangkrang ahormu lahai ke nanglitum rimdun ikri de ho lapen bang aphan ta parim longri. Drugs le kecholo pulote emethang ok kachecholo de ho labang ke chini dam-et si keme. Lasi labangso video kadokave aphan ta share lamoi pachini lamo. Choro parlo kadokave aphan ta lasi channel subscribe kelang bre subscribe iknon kardom.